Akazi uba izama uba yintoni nalento. Hazi uba izama uba yintoni nalento. Bantu bakuthi maqhawe ukuthi inzima lena into ngoku and ibhlungu lena into. Ndiza ke ngoku ndinesicelo nombono kubahleli bemicimbi yethu apha eCape Town. Kunomcimbi wesiyayenza lento okudala umenyezelwa ubhengezwa ukuthi kunomcimbi ozobe nge-10 wesiyayenza lento, event izobe nge-10 yesiyayenza lento kwaLanga. Kusenjalo ke ngoku sibhengeza siyayenza lento kuthi gqi izibonele FM. Izibonele FM nayo yeyethu apha kule Cape Town. Benza imicimbi okanye i-event ngedate eyi-1 ngexesha eliyi-1. Bantakwethu andiyazi noba izama ukuba yintoni lento okanye kwenziwa ntoni kahle kahle kule Cape Town yethu. Intle into esiyenzayo, kumnandi ukuthi zibe khona ii-event apha khona ukuze abaculi bakuthi iphuhle into yethu ibonakala ukuthi sikhona apha eCape Town engomeni. Ngoku engabe ndibhidisa khona lento, lezi event zenziwa kule ndawo inye ngedate enye zezikaMaskandi zombini. Ezi event zikaMaskandi zombini kwisiyayenza lento kugcwele uMaskandi wase-Eastern Cape. Intle laa nto, sizama ukuphuhlisa into yethu, sizama ukwakha into yethu, sizama nathi ukuveza owethu uMaskandi ebantwini. Izibonele FM iphethe uMaskandi base-KZN isikakhulu, ubunintsi babo abadume ukodlula aba base-Eastern Cape. Ithi ke ngole nto sitheni, siyathelekiswa. Thina e-Eastern Cape sifuna uvezwa ukuthi asinamandla ngoba abantu bazawufuna ubukela uMthandeni, bazawufuna ubona uMthandeni, bayabazi badumile. Nathi singomsona sawufuna ubukela uMthandeni, siyabazi uMthandeni. Ndiyacela kubahleli bemicimbi kaniyijonge elinye imehlo abantu bakuthi le nto. Masingavumeli into zakuthi ukuqhathwa yinto encinci ngoba le nto eniyenzayo ngoku izasiqhatha, izawusenza, izawusidivayida, izawusibe ngabantu abarongo. Izawusenza sibe ngabantu abarongo okanye sibonakale ngongathi sirongo. Nangokuthetha le nto ndiyithethayo ngoku abanye bazondibona njengomntu orongo, niyayibona? Kanti akunjalo. Bantu bakuthi le nto yeyethu zonke izinto zezethu zombini ezi zinto. Khaniyilungise le nto, siyayenza le nto. Nezibonele FM khaniyijonge elinye imehlo le nto bantu bakuthi. Ndiyanicela khaningeni kuzidibanise ezi event, khanye kusinkala amandla wethu thina siyi-Eastern Cape, nisithelekise nabantu abanamandla ngaphezu kwawethu. Please bafowethu, ndiyacela. Ibhlungu le nto ngoniyenzayo. Niyayazi ukuthi thina sisazizamela futhi sisazama. Nisithelekisa ngoku nabantu abanee-powers ezingapha kwezethu kuba nifuna abalandeli. Bangayi ngapha babheke ngapha, ndizayibeka kanjalo mna.